מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף נ ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף נ ב עמוד א'. אמר רבי יצחק, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. יצר הרע פון א מענטש איז זיך מתגבר אויף א מענטש בכל יום. דאס הייסט יעדן טאג, ער געבט נישט אויף. נעכטן נישט געלונגען דאס, ווייסט וואס לאמיר דאס פרובירן, לאמיר פרובירן די מהלך. דאס הייסט א מענטש קען קיינמאל נישט זאגן, קוק איך האב אים באזיגט, איך בין מסודר, ס'איז okay, איך קען זיין רואיג יעצט. ניין זאלסטו וויסן, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, רק רע כל היום. אמר ר' שמעון בן לקיש, זאגט ר' שמעון בן לקיש, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ומבקש להמיתו. די יצר הרע, די שטן, מלאך המוות, דאס איז אלעס די זעלבע זאך. ערשט הייבט אן מיט אים מיט די יצר הרע, און ער זאגט ווייסט וואס די עבירה'לע, א קלייניקייט, ס'איז יא עבירה, ס'איז נישט עבירה, ס'הייסט הייבט אים אן אויפצובויען א גאנצע וועלט דא. דער מענטש איז נכשל געווארן, קומט יעצט די שטן און גייט מקטרג זיין אויף אים, רבונו של עולם ער האט חוטא געווען, מען דארף מסדר זיין, מען דארף נעמען די חוב פון אים. און שפעטער קומט ער דער מלאך המוות און ער נעמט אים אוועק פון דער וועלט. דאס הייסט, דער יצר הרע מתגבר עליו בכל יום, ומבקש להמיתו, און ער שפעטער וואס קומט אים און נעמט אים אוועק פון דער וועלט. שנאמר צופה רשע לצדיק. דער רשע, דער יצר הרע, ער קוקט אויס פאר'ן צדיק, ער זוכט אים ווי צו כאפן, ומבקש להמיתו. ואלמלא הקדוש ברוך הוא שעוזר לו, און ווען נישט דער אייבערשטער זאל אים העלפן, אינו יכול לו, וואלט ער בכלל נישט געקענט ביישטיין דעם נסיון. דאס הייסט, דו האסט דא א יצר הרע, ער איז אסאך שטערקער פון דיך, און כדי זאלסט בכלל עפעס קענען מצליח זיין, איז נאר דורך די הילף פונעם אייבערשטן. שנאמר השם לא יעזבני בידו, דער אייבערשטער זאגט איך וועל נישט איבערלאזן, איך וועל דיך נישט איבערגעבן אין די הענט פונעם יצר הרע, ולא ישאירני במשפטו, און נאך מער זאגט דער אייבערשטער, ווען עס קומט צום משפט, און מען גייט זען קוק וואס דו האסט דא בייגעשטאנען, וואס בעצם איז דאס נישט דיך אליינס וואס דו ביסט עס בייגעשטאנען, ס'איז דאך אלעס נאר געווען מיטן הילף פון די אייבערשטער, זאגט דער אייבערשטער ניין ניין ניין, איך נעם מיך ארויס פונעם בילד, די קרעדיט געב איך אלעס פאר דיך איבער, און אפילו די זאכן וואס איז למעשה נישט צוגעקומען צו א נסיון, ווייל איך האב עס אפגעהאלטן, אבער אויב זע איך דו ביסט א מענטש בעצם וואס האט געארבעט אויף זיך, איז אפילו די זאכן באקומסטו אויך שכר, כאילו איך נעם מיך ארויס פון picture, איך בין גארנישט דא, דו האסט אלעס אליינס געמאכט, און ווען דו באקומסט די שכר, באקומסטו אסאך א גרעסערע שכר דערפאר. תנא דבי רבי ישמעאל, אם פגע בך מנוול זה, דער מנוול די יצר הרע האט זיך גוט באטראפן מיט דיך, משכהו לבית המדרש, ער וויל דיך עפעס אריינשלעפן עפעס א פלאנטער דא, משכהו לבית המדרש, געב אים אריין א שלעפ אין בית מדרש. אם אבן הוא נימוח, וואס איז געשען איז, אז דו פילסט אזוי ווי א שטיין אויף דיך, נימוח רעדט צו גיין דארטן, אם ברזל הוא, מתפוצץ, אויב דו פילסט אזוי ווי ברזל, נאך שווערער, נאך אסאך מער ווי אבן, מתפוצץ, ס'וועט ווערן צעשעטערט, ס'וועט ווערן צו פיצי פיצלעך. די גמרא זאגט אזוי, אם אבן הוא נימוח, דכתיב, הוי כל צמא לכו למים, הוי איז א לשון פון קריאה, כל צמא לכו למים, דער וואס איז דארשטיג, דאס הייסט דער וואס וויל האבן דבר תורה, איז קומט לכו למים, גיי צום וואסער, גיי צו די תורה. וכתיב, אבנים שחקו מים, עס שטייט דאך אויכעט אז וואסער קען דא גיין צושפאלטן, קען גיין צו צוברעכן, קען צומאלן, די וואסער קען צומאלן די שטיינער. זעה איך דא די כח פון די תורה, די מים וואס מיינט בעצם תורה, קען נעמען דעם אבן און ער קען אים צומאלן און ער קען אים צעגיין לאזן. אם ברזל הוא, אויב פילסטו עס שווער, עס איז אזוי ווי ברזל אזוי ווי מעטאל, מתפוצץ, ער האט זיך צעגייען צו פיצי פיצלעך, דכתיב, הלא כה דברי כאש, נאום השם, דער אייבערשטער זאגט מיינע ווערטער, מיין תורה, איז אזוי ווי אש, דאס הייסט די אש איז מתפוצץ נעמט עס און ער גייט אים צומאכן צו פיצי פיצלעך, וכפטיש יפוצץ סלע. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, יצר הרע מסיתו לאדם בעולם הזה, ומעיד עליו לעולם הבא. די יצר הרע, ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, ער קומט דא אויף די וועלט, און ער זאגט אים, יענקל, בערל, טו, קום, לאז דיך אפ, דאס קענסטו טון, און אזוי בויט ער אויף מיט אים נאך און נאך און נאך, אבער שפעטער ומעיד עליו לעולם הבא, ווער קומט יעצט לעולם הבא? קומט דא גיין צום משפט, ווער דא צוקומען און זאגן האלא, דער איד טויגט נישט. דאס איז דער זעלבער וואס איז דא געווען אויף דער וועלט איז ער דא געווען, און ער האט דא דיך געשטופט צום עבירה, און שפעטער ער וואס ער גייט דא מקטרג זיין און גייט שפעטער זאגן עדות אויף דיך וואס דו האסט פאלש געזאגט. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מפנק מנוע עבדו, דער וואס איז מפנק דאס הייסט ער איז זיך מענג, ער דרייט זיך דא מיט זיין עבד, ווער איז דער עבד? יצר הרע, ער געבט אריין צו אים, ער געבט אים וואס ער וויל, ואחריתו יהיה מנוי און צום סוף וועט ער זיין דיין עד, ווען ס'קומט צום משפט, וועט ער זאגן עדות אויף דיך. ווי זעה איך דאס אין פסוק? די ווארט מנוי מיינט עדות? און אויף דעם זאגט די גמרא יא. שכן באט ב"ח של רב חייא קורין לסהדא מנון. און לאמיר דאס א מינוט אנקוקן. מיר ווייסן די סדר פון אלף בית, אלף בית ת'. און וואס איז דא געווען איז, רב חייא האט גענומען דאס אלף בית און האט עס צוטיילט אויף דריי כיתות, און געזאגט אזוי, פון א' ביז ט', די ווערטער קען איך דארטן אויסדרייען, די אלף בית קען איך אויסדרייען, און מיין goal איז איך דארף אייביג אנצוקומען ביז צו צען. דאס הייסט, א א' איז זיך מתחלף מיט א ט', ווייל א' מיט ט' איז צען. די בית איז זיך מתחלף מיט א ח', ווייל צוויי מיט אכט איז צען. און די זעלבע זאך איז ג' מיט ז'. דאס הייסט ער האט גענומען פון א' ביז ט' און האט זיי אויסגעדרייט איינס קעגן דעם צווייטן, און אזוי מאכט ער א' איז ט', ב' איז ח', ג' איז ז', ד' איז ו', און אזוי גייט עס ווייטער און ווייטער. יעצט ווען מען קומט אן צו ה', בעצם, ה' איז א ה'. דאס וועט מען באלד זען ווי ער דאס מסדר. שפעטער גייט ער ווייטער. פון י' ביז צדיק דארף איך אנקומען אייביג צו הונדערט. און פאר דעם זאגט ער, די י' מיט די צדיק, צען מיט ניינציג איז א הונדערט. די זעלבע זאך איז אויכעט די כ' מיט די פ'. און די זעלבע זאך איז אויכעט ל' מיט ע'. דאס הייסט אייביג וויל ער אנקומען צו א הונדערט, און פאר דעם נעמט ער די אותיות און ער לייגט זיי צוזאמען, י' מיט צדיק, כ' מיט פ', ל' מיט ע', ח', און אזוי גייט עס ווייטער, נישט ח', ל', מ', און אזוי גייט עס ווייטער און ווייטער. שפעטער ווען עס קומט צו ק', ר', ש', ת', זאגט ער דארטן דארף איך אנקומען צו 500. רש"י ברענגט דא איין פשט מיט די ענדעס, לאמיר גיין מיטן פשוט'ן פשט, אז מען וויל אנקומען צו 500, איז נעם איך דעם ק', ק' וואס איז הונדערט, ת' וואס איז 400, הונדערט מיט 400 קום איך אן צו 500. זעלבע זאך ר' מיט ש', 200 מיט 300 קום איך אן צו 500. ש' מיט ר', זעלבע זאך, ת' און ק'. דאס איז דער וועג וואס ער האט געלערנט, וואס ער האט גענומען דעם אלף בית און געזאגט ס'קען זיך מתחלף זיין, אזוי ווי דאס איז א באקאנטע את בש גר, דאס איז די זעלבע זאך אויך די זעלבע מהלך, פשוט ער צעטיילט עס צו דריי כיתות, א' ביז ט', י' ביז צדיק, ק' ביז ת'. יעצט לאמיר נעמען די ווערטער. אז איך האב דא די ווערטער, און מען גייט דא נעמען די ווארט מנון. מ', נ', ו', נ'. לאמיר זיך דאס יעצט מתחלק זיין. יעצט ווען איך גיי דא מחלק זיין דאס, קום איך אן צו א ווארט וואס הייסט סהדה. יעצט נאר איין זאך וואס מען דארף קלאר מאכן איז, היות די ה' מיט די נ', זיי שטייען דאך אינמיטן, און אויב אזוי, ה' וואלט זיך געווען מתחלף מיט ה', און די נ' וואלט זיך געווען מתחלף מיט נ', אבער דאס איז דאך נישט קיין חידוש. און פאר דעם זאגט ער, די ה' דארף זיך אויסטוישן מיט די נ', און די נ' דארף זיך אויסטוישן מיטן ה'. און אויב אזוי, לאמיר יעצט נעמען אונזער ווארט מנון, קום איך אן, מ', נ', ו', ענדע נ', קום איך אן צו ס', ה', ד', ה', סהדה, העד. און דאס איז וואס די גמרא זאגט דא, דאס ליגט דא אין פסוק, מפנק מנוע עבדו, דער מענטש געבט אריין צו יצר הרע, און ער מאכט מיט מיט אים און ער געבט אריין צו אים, וואס געשעט איז ואחריתו יהיה מנון, וואס מיינט מנון? די אחרית וועט ער זיין סהדה, ער וועט זיין דיין עד, ער וועט שטיין דארטן ביים משפט און ער וועט זאגן, יא יא, דאס איז דער איד וואס איז געווען אויף יענע וועלט, כך וכך האט ער געטון, כך וכך האט ער געטון, און ער איז דער וואס שטייט דא אקעגן דיך. איז פאר דעם דארף דער מענטש וויסן אויף דער וועלט שוין, וואס ער לאזט זיך אריין דא, די חבר'שאפט וואס ער בויט דא אויף, די שייכות וואס ער בויט דא אויף, איז פשוט מיט דעם זיין prosecutor וואס גייט שפעטער שטיין אויף אים. זאגט די גמרא ווייטער, רב הונא רמי, רב הונא פרעגט א סתירה אין צוויי פסוקים, כתיב כרוח זנונים הסה, שטייט דארטן מ'איז געגאנגען נאך עבודה זרה, און שטייט דארטן אז די יצר הרע האט אים מתיר געווען האט דיך אראפגענומען פונעם ריכטיגן וועג, דאס הייסט מ'האט דיך געפירט צו עבודה זרה. וכתיב בקרבם, און שפעטער שטייט אויך דארט נאך א פסוק, שטייט אויך כרוח זנונים און ס'איז בקרבם, פשט ס'איז מער ס'קומט פון אינעווייניג. הסה איז מער א לשון כאילו ער האט דיך פארפירט אויפן פאלשן וועג, דו ביסט געגאנגען אויפן פאלשן וועג. ווען ס'שטייט דארט אין א אנדערע פסוק כרוח זנונים בקרבם, מיינט עס שוין ממש עפעס א אינערליכע זאך, פון אינעווייניג ביסטו געגאנגען אויפן פאלשן וועג. און אויף דעם פרעגט זיך א סתירה, איז עס בקרבם, איז עס נאר כאילו אה, האסט דיך פארפארן אויפן פאלשן וועג, אבער ס'איז נישט באמת דיך און די core פון דיר. אויף דעם ענטפערט די גמרא בתחילה הסה, וואס די יצר הרע טוט איז, לכתחילה קומט ער און ער פארפירט דיך אויפן וועג, קום, ס'איז נישט קיין גרויסע זאך, ער פארפירט דיך, ער איז נישט שולט אויף דיך, ער פארפירט דיך, ולבסוף בקרבם, אבער צום סוף וואס געשעהט איז, דער מענטש געבט אריין צו אים, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ווערט עס שוין בקרבם, ס'גייט שוין אריין די core פון דעם מענטש, דאס ווערט שוין דער מענטש, אז ער טוט די עבירה, און ער פאלט אין דעם, און אויף דעם ווארנט ער אן דעם מענטש, הייב נישט אן, פאל נישט אריין אין דעם, יעצט זעט עס אויס א, אבער עס גייט ווייטער און ווייטער, ביז עס איז שוין ממש שולט אויף דיך. אמר רבא זאגט רבא, בתחילה קרוי הילך, מען זעט דא אין די פסוקים וואס מען גייט שוין ברענגען, לכתחילה האט מען אים גערופן הילך, כאילו ער גייט אויפן וועג, כאילו די יצר הרע, ער פונקט האט זיך באגעגנט מיט דיך. ולבסוף קרוי אורח, צום שפעטער וואס געשעהט איז, ער ווערט שוין מער היימיש, ער ווערט שוין א גאסט, ער קומט שוין אריין ביי דיך אין שטוב, ולבסוף קרוי איש, און צום סוף ווערט ער שוין א איש ביי דיך, ער ווערט שוין באלעבאס דא, דו ארבעסט יעצט פאר אים. שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט דארט ביי נתן הנביא, ווען ער האט געגעבן תוכחה פאר דוד המלך, נאך די מעשה פון בת שבע, וואס ער האט גענומען בת שבע וואס זי איז דאך געווען בעצם א אשת איש, נאר ער האט אוועקגעשיקט איר מאן אוריה החתי האט ער אריינגעשיקט אין מלחמה ער איז דארטן געשטארבן. חס ושלום חס ושלום דארף מען דאך אייביג וויסן וואס די גמרא זאגט, אז איינער וואס רופט דוד המלך איז א חוטא, איז ער פארשטייט נישט וואס בכלל וואס דו רעדסט דא, אבער על כל פנים דער פסוק זאגט דארטן, שנאמר, ער געבט אים א משל און ער זאגט אים, ויבא הילך אורח, ויבא הילך לאיש העשיר ויחמול לקחת מצאנו ומבקרו לעשות לאורח. ער זאגט דארטן שטעל דיך פאר, ס'קומט א גאסט צו א רייכער מענטש, און ער וויל איינשטיין ביי אים, וויל עפעס עסן ביי אים. איז דער רייכער מענטש אנשטאט אריינצוגיין צו זיין שטאל, ארויסצונעמען א סטאדע דארטן, ארויסצונעמען איינע פון זיינע בהמות, צו גיין מאכן א, צו מאכן עפעס גוטע עסן פאר אים, וויל ער דאס נישט מאכן, ויחמול לקחת מצאנו ומבקרו, פאר זיינע אייגענעס, ניין ניין ניין, איך וויל נישט נעמען פאר מיינע אייגענע בהמות, וואס איך זאל עס מאכן לעשות לאורח, איך זאל עס מאכן דא פאר מיין גאסט, ניין. וכתיב ויקח את כבשת את כבשת האיש הרש, וואס דער עושר טוט איז, ער גייט אריין אין א שטאל פון זיין חבר, זיין חבר א ארעם בלוטיג ארעמער מאן, סך הכל איין בהמה'לע האט ער דארטן, איין שעפסעלע האט ער דארטן, און ער גייט אריין און ויעשה לאיש הבא אליו, און דאס גייט ער יעצט מאכן פאר זיין גאסט, דאס הייסט אנשטאט צו גיין אין זיין אייגענע שטאל, גייט ער אריין צום עני ואביון, איין בהמה האט ער דארט, נעמט ער דאס ארויס און גנב'ט עס ארויס, און דאס גייט ער מאכן יעצט פאר א נאכטמאל עסן פאר דעם גאסט דא. ווי גייסטו אנקוקן אזא זאך? דאס איז די משל וואס נביא וואס וואס נתן הנביא געבט פאר דוד המלך. כאילו דער אוריה החתי געהאט איין פרוי, און דו האסט עטליכע, וואס גייסטו צו יענעם, נעמסט א זאך פון יענעם? אבער מען זעט דא די לשון הפסוק ויבא הילך, ערשט הייבט עס אן אזוי, אונטערוועגנס אזוי ווייסט מען פונקט באגעגנט, שפעטער ווערט עס א אורח, ווערט ער שוין א גאסט, ער איז שוין ביי דיך אין שטוב אינעווייניג, און שפעטער ווערט א איש, שפעטער ווערט שוין א בעלות אויף דיך, יעצט ארבעטסט דו פאר אים. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, אבר קטן יש לו לאדם, מרעיבו שבע, א מענטש האט א קליינע אבר, ומרעיבו שבע, ווען ער לאזט עס אביסל הונגערן, דאס הייסט ער געבט נישט אריין צו זיינע תאוות, ער שטייט שטארק, שבע, דער מענטש ווערט זאטיג, דאס הייסט צו זאגן, ער בלייבט מיט זיינע פולע כוחות זאגט רש"י, קומט צו עת זקנה, ער איז דא ביי די פולע כוחות, האט נישט אריינגעגעבן צו אלע זיינע תאוות. אבער משביעו רעב, אבער טאמער איז ער משביעו, דאס הייסט יעדע שטות, יעדע נארישקייט לויפט ער נאך, און ער גייט און ער טוט און ער מאכט, רעב, קומט זיינע עלטערע יארן, עט ער נישט דא זיין בכל כוחו, שנאמר, כמרעיתם וישבעו. לפי דעם וואס דו מאכסט אים הונגעריג, פארקערט דאס מאכט דיך די זאטקייט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חנא בר אחא אמרי בי רב, ארבעה מתחרט עליהם הקדוש ברוך הוא שבראם, אויף פיר זאגט דער אייבערשטער, איך האב חרטה אז איך האב זיי באשאפן, נישט ווי דער מענטש זאגט איך האב חרטה, פשט איך האב געטון עפעס א פעולה, שפעטער האט זיך ארויסגעשטעלט, אה דאס איז געווען א נארישקייט, איך וואלט קיינמאל נישט דאס געדארפט טון. ס'מיינט נאר צו זאגן דער אייבערשטער זאגט, קוק הער, איך ווייס פון אנהייב וועלט ביז צום סוף וועלט, ס'איז אויך קיין חרטה נישט דא ביי מיך. נאר וואס איך מיין צו זאגן פון מיינע וועגן וואלט מען דאס נישט געדארפט האבן. ליידער דארף איך צוקומען צו אזא שטעקן, ליידער דארף איך האבן אזא בריאה אויפן וועלט, אבער ווען איך וואלט ווען געקענט, וואלט איך אוודאי נישט געוואלט האבן די פיר זאכן. ואלו הן דאס זענען די פיר זאכן, גלות, די גלות וואס כלל ישראל איז אין דעם, כשדים וואס זיי האבן מחריב געווען דעם בית ראשון, וישמעאלים וואס זיי מאכן די צרות פאר כלל ישראל. דאס הייסט דער אייבערשטער זאגט איך דארף האבן א שטעקן אין מיין האנט, איך דארף עפעס האבן כדי כלל ישראל זאל קענען מאכן תשובה, א זאך וואס זאל זיי פירן צו תשובה, איז פאר דעם דארף איך מאכן דעם גלות, מען דארף מחריב זיין דעם בית ראשון, איך דארף האבן די ישמעאלים, איך דארף עפעס האבן וואס דער איד זאל זיך פירן, רבי איד דו ביסט אין גלות, רבי איד זיי חוזר בתשובה, טויש דיך, טויש דיינע וועגן. און נאך א זאך ויצר הרע, דאס איז די יצר הרע, דער אייבערשטער זאגט, זאל געבן פארן איד אלעס אויף א גאלדענע פלאטער, איז דאך נהמא דכיסופא, א מענטש וויל דאס נישט האבן, דער מענטש וויל זיך האבן פארדינט אויף עפעס, ער וויל אנקומען צו חיי עולם הבא, ער וויל קענען וואקסן, דער מענטש וויל קענען שטייגן און נענטער ווערן צום באשעפער, ווי קען ער דאס ווערן? דאס איז נאר דער מענטש האט די יצר הרע, און ער ארבעט און ער קעמפט און ער מאכט און ער טוט, דורך דעם קען ער צוקומען צו נייע מדריגות, קען זוכה זיין צו עולם הבא. איז אויף די זאכן זאגט דער אייבערשטער, הלוואי ווען איך וואלט נישט געדארפט צוקומען דערצו, אבער ליידער דארף איך דאס האבן, כדי כלל ישראל זאל מאכן תשובה, און כדי די איד זאל קענען ווערן בעסערע איד. איז די גמרא מסביר, גלות, ווי זעה איך דאס אין פסוק, דכתיב, ועתה פה לי, ועתה מה לי פה נאם השם. דער אייבערשטער זאגט, וואס טו איך דא אין גלות? דער אייבערשטער קומט מיט מיט כלל ישראל אין גלות, און דער אייבערשטער וויינט און קלאגט זיך, און ער זאגט, מה לי פה, וואס האב איך דא פארלוירן? קום לאמיר ארויסנעמען דעם איד, לאמיר שוין ברענגען משיח צדקינו. כי ליקח עמי חינם, ווייל מיין פאלק איז פשוט גענומען געווארן פאר בחינם. כשדים, דכתיב, הן ארץ כשדים, זה העם לא היה. דער אייבערשטער זאגט הלוואי איך וואלט זיי נישט געהאט, הלוואי איך וואלט נישט געדארפט מחריב זיין דעם בית ראשון. ישמעאלים, דכתיב, ישלו אוהלים לשודדים ובטוחות למרגזי איל לאשר הביא אלוקה בידו. דאס הייסט דער אייבערשטער זאגט כאילו, איך האב דיר די ישמעאלים, וואס זיי דינען געטשקעס, דאס הייסט ס'איז גארנישט דארט די גאנצע כלל די ישמעאלים, זיי זיצן דארט אין זייערע טענטס, זיי זענען דארט אזוי זיכער, זיי לעבן זיך מיט א רואיגקייט, און זאגט דער אייבערשטער קוק, ווי פאסט דאס, ווי קען דאס זיין? יצר הרע, דכתיב ואשר הרעיתי, דער אייבערשטער זאגט, איך גיי אויסלייזן כלל ישראל, איך גיי אויסלייזן יעדעם איד, אפילו דער איד וואס ער איז געפאלן, אים גיי איך אויך אויסלייזן, פארוואס? ואשר הרעיתי, ווייל איך בין געווען דער וואס האט געמאכט דא די שלעכטס, דאס הייסט דער פאקט וואס דער איד איז געפאלן, איז נישט ווייל ער האט געוואלט פאלן, דער איד איז גוט, דער איד וויל דינען דעם באשעפער, נאר וואס, ער האט א יצר הרע, ווער האט באשאפן דעם יצר הרע? זאגט דער אייבערשטער איך בין שולדיג, ס'איז מיין שולד, ואשר הרעיתי, אויף דעם וואס איך האב אים שלעכטס געמאכט. איז אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, אלמלא שלש מקראות הללו, ווען נישט פאר די קומענדיגע דריי פסוקים, נתמוטטו רגליהם של שונאיהם של ישראל, וואלט כלל ישראל בכלל נישט געהאט קיין קיום. זאגט ער אזוי, חד דכתיב, די ערשטע פסוק שטייט אין פסוק, ואשר הרעותי, דער אייבערשטער זאגט קוק אהער, איך האב דא געמאכט די שלעכטסקייט, זעסט דעם יצר הרע, זעסט דער וואס איז מחטיא די אידן, אשר הרעיתי איך האב דאס איז אויף מיין פלייצעס, איך האב דא געמאכט די שלעכטסקייט, און די אידן געפאלן וועגן מיך. וחד דכתיב, הנה כחומר ביד היוצר כן אתם, דער אייבערשטער זאגט, ענק זענען כחומר ביד היוצר, איך בין דא אין קאנטראל, איך קען אלעס פירן דא. ואידך והסירותי את לב האבן מבשרכם, דער אייבערשטער זאגט איך וועל אוועקנעמען די לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר און איך וועל דיר געבן א לב בשר. דאס הייסט דער אייבערשטער זאגט דא מען נעמט דא דריי פסוקים און מען זאגט פאר די אייבערשטער קוק אהער, דעם דעם יצר הרע, דו האסט אים באשאפן, דו האסט אים דא אוועקגעשטעלט, און נישט נאר דאס, דו קענסט עס אוועקנעמען, דו ביסט דא אין טשארדזש, כחומר ביד היוצר, דו קענסט דא מסדר זיין די זאך, און נישט נאר דאס, דו גייסט עס מסדר זיין. איז קומסטו דא צו א משפט, שטייט א איד דא פאר בית דין של מעלה, און מען זאגט אים רבי איד וואס האסטו דא געטון? קוק וואס דו האסט דא געטון, קוק דיינע חשבונות, קוק דיינע עוונות וואס דו האסט דא געטון. קען ער זאגן צום אייבערשטן, יא יא יא, איך ווייס איך בין געפאלן, איך ווייס איך בין נישט געווען גוט, אבער איך בין נישט דער וואס איז שולדיג, דו ביסט דער וואס האט אים באשאפן, דו ביסט דער וואס האט אים געלאזט דא, דו האסט עס געקענט טוישן, דו גייסט אים אפילו אמאל אוועקנעמען, וואס ווילסטו פון מיך? דאס מיינט נישט אז די איד קען קומען אויף בית דין של מעלה און זאגן, איך האב א בלענק טשעק, וואס איך האב געטון איז גארנישט מיט מיך. אוודאי דער מענטש האט א בחירה, און אוודאי מען וועט זאגן פאר דעם מענטש רבי איד, דו האסט געהאט א טשויס, דו האסט געהאט א ברירה, און אויף דעם ביסטו געקומען אויף דער וועלט. נאר וואס יא, די איד קען זאגן אביסל א פתח און זאגן, עפעס דא, איך האב דא עפעס א פתח, איך האב דא עפעס א וועג וואס איך קען דיך זאגן רבונו של עולם, ס'איז נישט נאר מיך, דו ביסט דא אויך אינוואלווד, און דאס קען אים געבן א פתח און דאס קען אים העלפן. רב פפא אמר רב פפא לייגט צו נאך א פסוק און ער זאגט אף מהאי נמי את רוחי אתן בקרבכם, ווי דער אייבערשטער זאגט איך גיי לעתיד לבוא את רוחי אתן בקרבכם, און פאר דעם זאגט דער מענטש צום באשעפער קוק אהער, דו קענסט מאכן, דו גייסט מאכן, און וואס ווילסטו פון מיך? און ווייטער נישט אז דאס איז א תירוץ, חס ושלום, דער מענטש דארף ארבעטן אויף זיך, און דער מענטש איז אנגעקומען אויף דער וועלט פאר דעם תכלית, אבער וואס יא, ער קען קומען צום בית דין של מעלה זאגן נוצן דאס פאר כאטש פאר עפעס א תירוץ, עפעס א פתחון פה, און זאגן אייבערשטער, דו האסט אויך עפעס א חלק אין די פראבלעמען. זאגט די גמרא ווייטער, די גמרא גייט יעצט צוריק צו משיח וואס מ'האט גערעדט פון דעם אויף עמוד א'. ברענגט די גמרא א פסוק אין זכריה, ויראני ה' ארבעה חרשים. די נביא זכריה זאגט אז דער אייבערשטער האט מיר געוויזן פיר בעלי אומנות, פיר בעלי מלאכה האט דער אייבערשטער מיר געוויזן. מאן נינהו ארבעה חרשים, ווער זענען די פיר חרשים? אמר רב חנא בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידא, משיח בן דוד, און משיח בן יוסף, וואס זיי גייען בויען די בית המקדש, ווערן זיי אנגערופן בעלי מלאכה, ואליהו, וואס ער האט געבויט די מזבח, אליהו בהר הכרמל, האט ער געבויט די מזבח, ווערט אנגערופן א בעל מלאכה, וכהן צדק, דאס איז שם בן נח, וואס ער האט מיט זיין טאטן געבויט די תיבה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, מתיב רב ששת, אי הכי היינו דכתיב, פרעגט אים פאר בכלל מסביר וואס טוט זיך דא, פרעגט אים איין מינוט איין מינוט, מען רעדט דא לכאורה אז זיי גייען דא העלפן כלל ישראל, זיי גייען צוריק ברענגען כלל ישראל, און אויף דעם פרעגט ער איין מינוט, קוק אין פסוק שטייט, ויאמר אלי, אלה הקרנות אשר זרו את יהודה, דאס זענען די קרנות, דאס זענען די הויפטן וואס זיי האבן פארטריבן כלל ישראל אריין אין גלות. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס? היינו לשיבה אתו, זיי גייען דאך קומען אויף צוריק צו ברענגען כלל ישראל, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, אליהו הנביא, אויף דעם פרעגט ער דא, שם, וואס זיי האבן פארטריבן כלל ישראל אריין אין גלות, פארקערט זיי ברענגען דאך צוריק כלל ישראל. אמר ליה האט אים געזאגט, שביל לסיפא דקרא, דו האקסט אפ אינמיטן א פסוק און פרעגסט קשיות, גיי ווייטער ליין ווייטער דעם פסוק, אויף דעם זאגט אים אזוי. דער פסוק זאגט אונז, ויבואו אלה להחריד אותם, די פיר גייען קומען אויף מורד צו מאכן אויף די גוים, לידות את קרנות הגוים הנושאים קרן אל ארץ יהודה, די גוים וואס ווילן קומען צו ארץ יהודה און ווילן גיין מאכן די פראבלעם פאר כלל ישראל, פארקערט גייען זיי קומען צו ארץ יהודה און זיי גייען קומען ראטעווען, זיי גייען קומען העלפן כלל ישראל, לזרותה זיי אלע צו צוריק צו פארטרייבן. אמר ליה האט אים געזאגט, בהדחנא באגדתא למה לי, כאילו, איך האב נישט קיין פלאץ וואס צו רעדן מיט דיך אגדתות, דו פארשטייסט צופיל, איך פארשטיי נישט, האב איך דיר געפרעגט, מיין קשיא איז געווען א קלאץ קשיא צו דיך, און פאר דעם זאגט ער, בהנך חדא באגדתא למה לי, כאילו, ווי קום איך דא אריין, איך בין נישט דער וואס קען פרעגן דא קשיות. ברענגט די גמרא א פסוק אין מיכה, והיה זה שלום, זאגט אז ס'וועט זיין לעתיד לבוא, עט זיין complete שלום, די וועלט העט זיין א מצב פון שלום, ארץ ישראל העט זיין א מצב פון שלום, כלל ישראל העט זיין א מצב פון שלום, אבער נישט א מצב פון שלום וואס האלט זיך פאר אביסל און שפעטער גייט עס אוועק, נאר ס'וועט זיין complete שלום. און אויב ס'וועט קומען אשור כי יבא בארצנו, אז אשור וועט קומען אריין צו ארץ ישראל, און וויל יא מאכן מלחמה מיט כלל ישראל, וכי ידרך בארמנותינו, און זיי וועלן אריינקומען דא אין אונזערע פאלאצן און אונזערע פלעצער, והקימוני עליו שבעה רועים ושמונה נסיכי אדם, זאגט ער איך וועל אוועק דא שטעלן זיבן רועים, זיבן וואס זעלן דא פירן מנהיגים פאר כלל ישראל, און אכט מושלים וואס זיי זיין ביי כלל ישראל און זיין העלפן כלל ישראל. אויף דעם זאגט די גמרא את מאן נינהו שבעה רועים, ווער זענען די שבעה רועים פון וואס מען רעדט זיי, זיי גייען ראטעווען כלל ישראל, זיי וועלן מאכן זיכער אז ס'בלייבט א שלום אויפן וועלט, ווער איז דאס? זאגט די גמרא אזוי, דוד באמצע, די עיקר פון די זיבן, האב איך דריי מיט דריי און איינער אינמיטן, ווער וועט זיין אינמיטן איז דוד המלך, ער איז די עיקר, און אויף איין זייט וועט זיין אדם, שת און מתושלח מימינו, די גרויסע גדולי הדור די צדיקי עולם וואס זענען געווען פאר מבול און זיין פון די רעכטע זייט, אברהם, יעקב און משה בשמאלו, זיי וועלן זיין אויף די לינקע זייט. רש"י זאגט שוין ווי פרעגסטו איין מינוט, ווי איז יצחק? אברהם, יעקב און משה ווי איז יצחק? נאר וואס יצחק איז busy גייט אריין אין גיהנום און שלעפט ארויס די רשעים פון דארטן, איז פאר דעם ער האט זיך זיין תפקיד, אבער אברהם יעקב און משה זיי וועלן מאכן זיכער אז ס'בלייבט אלעס בשלום, און זיי וועלן זיין אויף די לינקע זייט פון דוד המלך. פרעגט די גמרא מאן ניהו שמונה נסיכי אדם, ווער זענען די אכט מושלים? אויף דעם זאגט די גמרא, ישי ושאול, ושמואל, עמוס וצפניה וואס זיי זענען געווען נביאים, צדקיה וואס ער איז געווען דער קעניג, משיח, און אליהו. איז אויף דעם האט די גמרא יעצט געענדיגט די מעשה מיט משיח, און מ'וועט צוריק גיין צו די משנה יעצט. און די משנה האט אונז געזאגט, ארבע סולמות, גייט זיך צוגרייטן פאר שמחת בית השואבה, האט מען געזאגט מתקנין שם תיקון גדול, און מען האט אוועק געשטעלט דארטן די סולמות, דאס הייסט ס'איז געווען דארטן מנורות, הגם די משנה זאגט נישט וויפיל מנורות, האבן געזאגט ס'איז געווען אדער צוויי אדער פיר, פיר מנורות, און אויף יעדע מנורה איז דא דארטן פיר לעמפלעך. און אויף דעם זאגט די גמרא ערשטנס זאלסטו וויסן, תנא, גבוה של מנורה חמישים אמה, די הויכקייט פון די מנורה איז געווען פופציג אמה. יעצט וארבעה ילדים של פרחי כהונה בידיים כדי שמן של מאה ועשרים לוג, כדי ארויפצוגיין צום מנורה, אנצינדן די מנורה, דארף איך האבן אויל, נעם איך דארטן פרחי כהונה, און זיי לייגן אוועק א לייטער ביי יעדע לעמפל, און אזוי קריכן זיי ארויף. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איבעיא להו, מאה ועשרים לוג לכולהו, או דילמא לכל חד וחד. וואס דו זאגסט מיר דא ס'איז געווען 120 לוג פון אויל, איז פשט יעדער פון די יונגע כהנים האבן גענומען 120 לוג פון אויל און זענען ארויפגעקראכן אזוי דאס אריינגעלייגט אין זייערע כלי דארטן, אדער ניין, יעדע מנורה האט געהאט דארטן פיר טעפעלעך, און אלע פיר טעפעלעך צוזאמען איז געווען 120 אויל. און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, ובידיהם כדי שמן של שלושים שלושים לוג, יעדע כהן איז ארויף געקראכן דארטן מיט א כד שמן וואס האט געהאט אין זיך 30 לוג, שהם כולם 120 לוג, וואס צוזאמען combined זענען זיי 120 לוג. תנא, והן משובחין היו יותר מבנה של מרתא בר בייתוס. די פרחי כהונה וואס קריכן דא ארויף זענען געווען מער בעסער, שטערקער, ווי די קינדער פון מרתא בר בייתוס. וואס איז די מעשה דארטן? זאגט די גמרא אזוי, אמרו על בנו של מרתא בר בייתוס שהיה נוטל שתי ירכות של שור הגדול שלקוח באלף זוז. דער האט געקענט נעמען, געווען אזוי שטארק, האט געקענט נעמען די צוויי זייטן פון די בהמה, פון א אקס, וואס נישט סתם עפעס א ביליגע שוואכע אקס, א טייערע אקס, א שטארקע אקס, וואס האט מען געקויפט באלף זוז, האט ער קען נעמען די צוויי שטיקלעך פלייש, ומהלך עקב בצד גודל, און ער קען שטאטליך גיין אויף די מזבח. דאס הייסט נארמאל א מענטש טראגט עפעס א גרויסע לאסט, לויפט ער וואס שנעלער, ווייל ער וויל אנקומען וואס שנעלער, וויל אראפלייגן די לאסט וואס ער האט. און ער איז געווען באקוועם דערמיט, ער גייט כאילו עס איז גארנישט, קליינע טריטלעך אזוי גייט ער ארויף אויפן מזבח, און ער קען עס דארטן אראפלייגן. עס ער קענט האלטן אזא שווערע זאך. אבער זאלסטו וויסן ולא הניחוהו אחיו הכהנים לעשות כן, משום ברוב עם הדרת מלך. ווי מען האט שוין גערעדט, געלערנט אין יומא, אז מען האט אייביג צוטיילט די גאנצע קרבן אויף 24 כהנים, איז אלס ברוב עם הדרת מלך האט מען נישט געלאזט טון. אבער בכח איז ער געווען צו נעמען ביידע זייטן, ביידע thighs פון די בהמה, און עס ארויפברענגען אויפן מזבח, הגם ס'איז גאר גאר שווער, און ס'גייט ארויף אויכעט 9 אמות, אבער ער האט עס געקענט טון. זאלסטו וויסן, די פרחי כהנים וואס זענען דא ארויפקראכן, זיי זענען געווען נאך שטערקער פון דאס. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי משובחים? ווי זעסטו אז זיי זענען געווען שטערקער? אילימא משום יקרא, ווילסטו זאגן פארוואס האבן זיי אויפגענומען א שווערע לאסט? אויף דעם פרעגט די גמרא, הני יקרא טפי. די צוויי זייטן פון די בהמות, די צוויי שטיקלעך פלייש, איז דאך אסאך שווערער ווי גיין ארויפנעמען דא 30 לוג פון אויל. און וואס זאגסטו זיי זענען געווען אסאך שטערקער די פרחי כהנים? מיט וואס זעסטו דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא, ביסט גערעכט טאקע אז די weight איז געווען אפשר מער די פלייש וואס מ'האט דא ארויפגענומען, אבער אלא התם כבש ומרובע ולא זקיף. דא ווען איך גיי ארויף אויפן כבש פונעם מזבח, די כבש איז געווען לאנג 32 אמות, הויעך 9 אמות. דאס הייסט ווען איך ווען איך גיי ארויף 4 אמות, יעדע 4 אמות וואס איך גיי, הייב איך זיך אויף בערך מיט אן אמה. דאס הייסט, די וועג, די steepness איז אסאך ווייניגער, מה שאין כן הכא סולמות וזקיף טובא. דא איז דאך געווען ממש סולמות וואס גייען ממש שיף ארויף. זאגט ער, אין הכי נמי אלס weight איז דאס געווען ווייניגער, אבער די steepness איז געווען אסאך אסאך העכער. און פאר דעם, דו גייסט דא ברענגען די קינדער פון מרתא בר בייתוס, ס'איז געווען טאקע שווערער, אבער ס'איז געווען לייכטער אויף ארויפצוגיין. מה שאין כן דא געווען אסאך אסאך שווערער. פארוואס? ווייל די וועג ארויפצוקריכן א לייטער און האלטן די האנט 30 לוג, דאס איז געווען אסאך שווערער. און פאר דעם זאגט די גמרא, משובחים היו, אז די כהנים זענען געווען נאך בעסער ווי די קינדער פון מרתא בר בייתוס.